Herkese merhaba. Cezveyi koyamadığımız için üstüne öteki ocağın altını koyuyoruz ve cezve sağlam bir şekilde duruyor. Sütümüzü koyuyoruz. Aha, taşıyorduk, az kaldı ama dökmedik. İçine de cevizleri koyduk ve kaynamaya bıraktık. Bunun için yaptım. Son günlerde herkes grip ve öksürük kesinlikle gitmiyor. Bu tarif ile öksürüğe kesin çözüm dediler. Nasıl yapıyoruz? Sütün içerisine 3-4 adet ceviz atıyoruz. Kaynadıktan sonra bardağımıza alıyoruz ve ben üzerine de tarçın ekledim, tadı daha güzel olur diye. Tarçınla birlikte servis yapıp içiyoruz. Deneyenler sonuçlarını yorumlara yazabilirler. Şimdiden herkese Şifa olsun.